花も実もあるアニマロイドが平和に暮らすエドロポリス。だがしかしご油断めさるな。闇に紛れた黒い影、お天道様から逃げ隠れ、悪の限りをし放題。いやさ、そんな奴らは許しちゃおけねえ。ここはやっぱり正義の味方、秘密忍者隊。アニャンキーだ、俺たちだ。てやんでー。Hoy presentamos Juanito, el monstruo sushi. Al parecer, una noche tranquila en pequeño Tokio. Pero los ciudadanos decentes se dieron cuenta que en las azoteas... Oye, dije las azoteas, no los jardines. Así está mejor. El peligro acecha, o más bien zumba. Saltan de techo en techo Pájaro Malo y su séquito de pajarracos tontos. Antiguos miembros del equipo de patinaje, ahora maleantes. En la calle, un ingenuo cocinero de sushi camina directo a casa. Esta es la última vez que dejo que mis amigos me reten a caminar a casa con los ojos cerrados. No puedo ver nada. Las probabilidades de que llegue a salvo a casa son iguales a las de que me encuentre con los cuervos ninja. ¡Ay, los cuervos ninja! ¡Ah! ¡Sálvenme, sálvenme de estos cuervos! ¡Soy alérgico a las plumas! Y desapareció, como los escritores. Su hermana quedó sola en la noche con un solo pensamiento. Hace mucho frío. Mientras tanto, en la casa de los pizzagatos, el negocio florecía. ¿Puedo ayudarle, señor? ¿Ya sabe lo que quiere? ¿Alguna sugerencia? Está el plato sorpresa con una patata de guarnición. Suena bien, pero no quiero que crean que soy un cerdo. ¿De qué te preocupas, aliento de tocino? No creo que puedas engordar más. Por cierto, si identificas cuál es la sorpresa de hoy en menos de 3 mordidas, te ganarás una purga estomacal. Mucho gusto en conocerte. El siguiente, bienvenido a la Pizza Gato Samurai, señor. Aunque su orden parece que estalló, puede recogerla en el aparador. El poema es gratis con la comida. Adiós. Oye, ¿tú sabes cómo se hace la pizza de linguini? Señor, me temo que no, pero si me da la receta, trataré de preparársela. ¡Piensa rápido! ¡Ay! ¡No fue gracioso! ¿Eres un tonto, Speedy? Eres la pesadilla de cualquier ser humano. Speedy, ahora de entregar esa pizza y rápido, ¡muévete! ¡Ay! Ya déjenme en paz. ¿Pizza Gato Samurai? ¿Una entrega especial? ¡Claro! Podemos prepararla de inmediato. Puede confiar en Francine porque no le engaña. Le entregaremos su pizza antes de mañana en la mañana. ¡Hasta pronto! Guido, entrega especial. Ya deja ese espejo un instante. Necesitamos una entrega especial. Esto es humillante. Algunos personajes de caricatura tienen su propio parque de diversiones y aquí me tienen a mí entregando pizzas. Pero es para el hogar de muchachas perdidas. ¿Te encanta hacer entregas ahí? ¡Miau! ¿Desesperado por conocer chicas, Guido? Aquí no conoceré a ninguna. Ustedes me entienden, ¿verdad? ¡Ay, chispitas! Se me escapó ese pescado de las manos. Hola a todos. Otra vez es hora del despegue. 1 por el dinero, 2 por la propina, 3 por lanzar a un gato samurai. ¡Despega! Sí, y además no entregues mi pizza tarde. Si es que quieres tu propina, debes ganártela enseguida. Muchísimas gracias. Espero que disfruten el almuerzo de hoy. ¡Y fuego! Mamá, espero que no se asuste y tenga un terrible accidente. Bueno, hijo, agradece que las vacas no vuelan. Como pueden ver desde este altamente exacto dibujo de la pizzería de los Pizza Gato Samurai, el lanzamiento tiene lugar desde la parte alta del edificio. Permítanme demostrarlo con mi cabeza.
Sálvese el que pueda. Pizzagatos fuera de control. Ni la lluvia, ni la nieve, ni las leyes de tránsito irracionales me desviarán de mi cometido. Entregar rápido, obtener propina y ganar dinero. Mientras tanto, la hermosa Lucille se pregunta dónde puede estar su hermano y si debería ondularse el cabello. ¡Ay, qué pastelito! Oye, yo soy Speedy. Vamos, nena, yo soy. Apuesto a que nunca habías visto mi paso lunar. ¿No es así, calabacita? Sí, Speedy tiene una gran naturalidad felina que a las mujeres les encanta. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay! Oh, no vi que estabas ahí. Me usaste de alfombra, Lucille. Lo siento, Speedy. Estoy muy nerviosa porque mi hermano no aparece. Como ya sabes, mi hermano es un excelente cocinero de sushi. Además, es un muchacho muy simpático. Sí, creo que conozco a tu hermano. Es un ex luchador de sumo que ahora se dedica a cocinar sushi. Así es, y se ha convertido en un cocinero de sushi tan famoso que fue contratado por el mismo quesote en persona. ¿Acaso le puse demasiado picante? ¡Es mi nuevo sushi estilo latino! Estás despedido y te puedes olvidar de tus vacaciones pagadas. La vida de Juanito perdió todo sentido y significado y después se pasaba todo el día viendo telenovelas. ¿Crees que haya huido porque sentía pena? No, desapareció. ¿Qué? Anoche lo oí gritando, fue horrible. Creo que alguien le ha hecho mucho daño. ¡Qué horrible! A mí me parece que lo que necesitas ahora es que te abracen. Después nos preocuparemos de tu hermano. Oh. ¡Ay! ¡Ay, ay, ay, ay! Obviamente tendremos que averiguar quién se llevó a tu hermanito Sushi. Oh, se me olvidó decirte, sospecho que se lo llevó el gran quesote. ¡Ay! En ese preciso momento, en un grandioso y muy ostentoso edificio en otra parte del pueblo... Ah, Dienton, había olvidado mencionarte que sospecho que habrá grandes problemas en el pequeño Tokio. La destrucción masiva y el pánico en las calles pueden inspirar a la gente a nuevos niveles de consumismo. Jerry, mire al servidor, todo está saliendo de acuerdo a lo planeado. Sí, señor, ya te ordené tu emparedado de salami, hice que almidonaran tu kimono e hipnoticé al cocinero. Ay, odio el salami. Y demasiado almidón te irrita la piel. Espero que el plan con el cocinero de sushi funcione. Oh, me encanta el suspenso y el peligro. Levanto una ceja y pico demencia. Está bien para ti. Cuando menos tienes cejas, yo me vi forzado a ir por la vida sin las mías. Esto me parece demasiado increíble y ahora podemos reírnos. ¿Puedo preguntarte qué se ríen? Tengo sentido del humor. No necesito tu humorismo para ayudarme a derrotar a los pizzagatos. Vaya, eres tan arrogante como un productor de caricaturas. No seas presumido. Esos pizzagatos samurai son como una bola de pelos en nuestra garganta. Pronto los arrojaremos. ¿Pizzas Gato Samurai? ¿Hacemos entregas? Sí, saca el dinero y te atenderemos con esmero. Más deprisa, tontote, que el cliente es quesote. Espero que Francine apunte bien esta vez. Ya me cansé de estrellarme. El super ratón tiene más velocidad. Espérenme un segundo. Otra vez me equivoqué de ángulo de disparo. Lo siento. ¡Francine! ¡Ay! ¡Ay! ¡Perfecto! Ahora ya vamos en la dirección perfecta, pero vamos demasiado rápido. ¡Ay! ¡Ay! Con la velocidad de los pizzagatos se dirigieron corriendo por el pasillo. Reportándonos, señor. Recibimos su mensaje y aquí estamos. ¡Ay, ay, ay! Respeta a Dienton o recibirás un abanicazo graciosón. Siempre he dicho que me encantan sus chistes, señor. Tranquilízate, aprende a relajarte.
¿Con el cráneo fracturado? Acabo de recordar lo que tenía que decirles. Todos estamos sentenciados. ¿Sentenciados? ¿Será este el fin de los pizzagatos? ¿O es solo un buen momento para poner un comercial? El lugar, Pequeño Tokio. La hora, un poco tarde. El ambiente, terror y locura. Al parecer, los ciudadanos de Pequeño Tokio estaban siendo atacados, pero ¿por quién y por qué? Soy el villano más ruin y tengo las mejores piernas de la televisión. Sí, Quesote nuevamente estaba arruinando el comercio del Pequeño Tokio, haciendo que un enorme monstruo mecánico hiciera sushi con los inocentes ciudadanos. Y con sus árboles. ¡Oh, me los pagarás! Es el estilo de sushi de 2 dedos. Y ahora les demostraré la técnica de los 2 dedos. Observen la esquina y la consistencia. Dios. ¡Qué estilo! ¡Qué maestría! ¿Pero qué estoy haciendo aquí? Vámonos de aquí, preciosa. Estaba pasando un día espléndido hasta que llegó este monstruo. Estoy molesto. Y mucho. Mientras tanto, Dientón estaba preocupado. Esos tontos se llevaron mi pizza. Los pizzagatos samurái habían regresado a su cuartel general y estaban listos para cocinar otra gran aventura. Samurai Pizza Cats. They make great pizza, but that ain't all. Samurai Pizza Cats. They're ready to fight. When you need them, just call. They know how to stop crime. Just do what they say. If you don't want a bad time, stay out of their way. Oh, I love those cats. Samurai Pizza Cats. The heroes who always wear fur. Samurai Pizza Cats. One more time! They're fighting crime all over town! Samurai Pizza Por favor, estén preparados para el lanzamiento de los gatos samurai. Gracias por su paciencia. Calculando velocidad del viento, dirección. Se ve perfecto. ¡Qué bien! Ahora nos estamos preparando para el gran final de este día. Despegue de emergencia de los gatos samurai. Para los que compraron nuestro despegue kit especial, por favor acudan a la ventanilla número 3 donde podrán recoger su orden después de la hora de despegue. ¡Kabum! ¿Qué es eso en el cielo? ¿Una bola de fuego incandescente? ¿Los restos de mi ilustre carrera? ¡No! Cuando crezca me gustaría ser un gato samurái como ellos, mamá. Te llevaré a casa y te lavaré la boca con jabón. ¿Pero qué escena tan horripilante espera a los gatos samurái? Solo fíjense en estos cortos y lo averiguarán. ¡Qué espantoso, ¿no? ¡Dulce sushi es para mí! Muy bien, Juanito. ¡Aterrorízalos! ¡Estás en mi poder! Piensas que estás en un bar sushi, ¿verdad? Pero no, estás bajo un conjuro hipnótico. ¡Disfrútenlo! ¡Listo! Así se hace. Asústalos tanto que compren restaurador capilar, dietas de pérdida de peso especial y otras mercancías inútiles. ¡Qué tontos! Es un buen día para ser malo. Ni siquiera me importa si tengo cejas o no. Ahora los gatos samurai. ¿Qué? ¡Ya llegaron! ¡Se terminó su suerte, gato samurái! ¡Esta vez han sido engañados! Piénsalo mejor, aliento de gusano. Los gatos samurái no son un engaño, como lo descubrirás, paisano. Siempre he sido enemiga del mal, pues el amor es sensacional. El Pequeño Tokio sabe en quién puede confiar. ¿A quién llamarás, ¡A los gatos samurai!
Su tema musical tan elegante es bastante desentonado. ¿Creen que son rudos? Veamos si pueden detener al monstruo cocinero de sushi. ¿Quieren un trago con su comida? ¡Un aperitivo! ¿Y es para qué los quiero? Está a punto de convertir a Lucina en bocadillo. ¡Ya! Te ayudaré a rescatarla. ¿Te encuentras bien? Sí, pero me rompió una uña. ¡Y ahora la sorpresa del chef! ¡Gatos araña! Un tipo listo, ¿eh? ¡Delicioso! Este tipo es rudo. Muy bien, cabeza de metal. ¡Ay! ¡Uy! ¡Ay, cuidado con lo que haces hoy! ¡Auxilio, dientón! ¡Llamen a mi representante! ¡Llame a mi mamá! ¡Ay! ¡Quiero renunciar a esta caricatura! ¡Guido! Mi evento es horrible. Olvidé lavarme los dientes después de la comida. Omitsuri Polly tenía razón, su aliento olía a azufre, pero eso no ayudaría a Guido. ¡Juanito, espera! Sé que eres tú. Reconocí tu famosa técnica de 2 dedos. ¿Qué le haces a mis amigos? ¿Por qué estás haciendo sushi con nosotros? ¿Y cómo hiciste para crecer tanto? Juanito dijo. Veré con mi lente felino. ¡Ah, sí es su hermano! ¡Ya se dieron cuenta! Así es, pajarraco. ¡Prepárate a convertirte en Chop Suey! ¿Están enamorados? No me veas así. Era un enfrentamiento de titanes. Era el sonido del acero contra el acero. Era una muy buena pelea. ¿Tienes miedo de acercarte? Ustedes creen en el poder del amor, ¿verdad? ¡Oh, garras de pasión! ¡Miau! ¡Miau! 説明しよう。プルルンの腕には強力な磁力発生装置が組み込まれておる。この装置は腕を30度の角度に曲げて招き猫のポーズを取った時強力な磁場を発生させて敵を吸い寄せてしまうのじゃ。 Creo que necesitan quien les rasque la espalda. Garritas de gato. Tus amigos no resistieron mis encantos, pájaro malo. Esto me está enfadando. A mí también. ¿Cuánto tiempo vas a jugar con este cerebro de pájaro, Speedy? Tienes razón, es hora de terminar. Ya se acabó el señor amabilidad. Con tus malévolas acciones has creado temor hacia el sushi entre las mujeres y los niños inocentes. Y además tu mamá usa botas del ejército y tienes una cara que rompería los espejos. ¡Prepárate a pagar, villano! Hay muchísimas reglas que los criminales y los malvados deben obedecer. Nunca juegues cartas con alguien llamado Rapidín. Nunca le pidas prestado a nadie que se apode el cañón. Y nunca hagas enojar a un tipo llamado Speedy Ceviche porque él tiene la espada mágica Jinsu. Un arma que ha hecho a muchos maleantes retirarse antes de su jubilación. Y por una buena razón. Muy bien, ahora ven a servirte. Pude derrotarte, gato samurái, pero tengo que irme. Tengo una cita con el dentista. 次は必ず ¡Una caries! Es importante cepillarse. ¡Hola! No solo derroté al pájaro malo, sino que tampoco tengo caries. Escondido en su oficina, el quesote estaba enojadote. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Esos malditos gatos samurái destruyeron mi máquina! ¡Echaron a perder mi plan! ¡No es justo, no es Por justo! favor, no debes molestarte tanto, que eso te vas a estallar. ¡Ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ya! Oh. Odio cuando estallas. Mi hermano, ¿estás bien? En realidad
realidad depende de qué quieres decir con estar bien. Pero si quieres saber si aprendí el significado del enigma de la vida, la respuesta es sí. ¡Qué bien! Mi habilidad felina salvó el día.やみんな、今日のニャンキーの活躍はどうだったかな。さてさて、今回のメカメカ忍法秘伝帳はニャンキーの紅一点、いつも可愛いプルルンだ。名前はプルルン、身長130センチ、体重35キロ、女の子の猫忍者型アニマロイドで、趣味は笛を吹くこと。手裏剣はハートの形をしていて、百発百中の腕前だ。そして必殺技はニャンキー忍法猫招き。ニャンキー忍法猫招き。腕を30度の角度に曲げて招き猫のポーズを取った時、腕に組み込まれた強力な磁力発生装置が働いて、敵を磁力で引き寄せたり自由に操ることができるんだ。そしてにゃ引き寄せられた敵はチタン装甲も軽々と引っかいてしまうほどのプルルンの爪でボロボロにやられてしまうんだ。怒るとめちゃくちゃ怖いけど、普段はとっても可愛いプルルン。みんなこれからもよろしくね。鉄ごとどっかに消えちまったって。こいつは裏にきっとカラカラ一族が絡んでいるに違いないぜ。待ってなおみっちゃん、おいらが必ず助け出してやるからな。次回キャット人伝テヤンデー、ほれほれ穴掘れもっと掘れ。